Every day, and now I see the brand new song, Amazing Grace. Christ Jesus paid the debt that I could never pay. Oh, hallelujah. A sauma oti na dinau, au sa qala mai na ca, Jisu Turaga, bokoca noqu ca. Kece ga au sere ena sere vou, talei vei au na noqu sa i Jisu sa bokoca noqu dinau. Sa sauma. O sa sauma oti na dinau, au sa galala mai na ca, Jisu Turaga, bokoca noqu ca. Kece ga au sere ena sere vou, talei vei au na noqu Kalou, sa i Jisu sa bokoca na noqu dinau. He paid the debt he did not owe. I owe the debt I could not pay. I needed someone to wash my sins away. Every day, and now I sing a new song, Amazing Grace. Jesus. He paid the debt he did not owe. I owe the debt I could not pay. I needed someone to wash my sins away. Every day, and now I sing a brand new song, Amazing Grace. Christ Jesus paid the debt that I could never pay. Aleluya. Vakavinavinaka vua na Kalou na mataka ni siga nikua. Totoka tiko na sere eda rogoca tiko ena mataka ni siga nidai. Ati ni Surrey Lake ena vanua levu oqo o Canada, sa vakavinavinakataki vakalevu. Sa dina sara, sere rogo tiko vei keda na mataka ni siga vinaka nikua. Sa sauma oti na dinau na Gone Turaga o Jisu Karisito. 2000 vakacaca na yabaki sa oti ena delana mai Kalivari. Rawa kina vei iko vata kei au, eda sema tiko mai na mataka nikua, meda rawata na bula. Kaya na Joni 3:16, ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, solia kina o koya na Luvena e dua bau ga sa vakatubura. Kakua ni rusa e dua vakadua era sa vakabauti koya, me ra rawata kece ga na bula ena mataka ni siga edaidai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, eda sema tiko mai na mataka ni siga edaidai na porokaramu na Daily Compass, se na Kabasi Nikua. Vanua cava, na veiyasai Viti cava, se na veiyasai vuravura cava ni vakarogo tiko mai kina na mataka ni siga edaidai. Ka dokai dina vei au meu veikidavaki tiko yani ki vei kemuni. Ena vanua cava ni sema tiko mai kina, ni vakarogo tiko mai kina, ena gauna cava ni na qai lai sema kina, turaga kei na marama, au sa kidavaka tiko na nomuni bula ena yaca talei, ena yaca lagilagi, ena yaca mana ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga edaidai. Kaya tiko na Efeso na kena wase e 2 na tikina e 8, loloma wale ga eda sa vakabulai kina ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sega ni vuna ko i keda, ia na solisoli wale ga ni Kalou. Au vakavinavinaka kina, au veikidavaki tiko yani vei keda na mataka ni siga edaidai. Na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Lele i Jeremaia e kaya vei keda, na nona loloma e dau vakavoui ena veimataka kece ga. Keitou vakavinavinaka. Mataka ni siga nanoa keitou a tiko i ke, duatani vakalailai na irairai ni vanua oqo. Ia mataka nikua vaka e rugurugua tu na vanua, baleta ni dina tiko ga na nona vosa, na nona loloma e dau vakavoui ena veimataka kece. Me bale, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, eda sema tiko mai na mataka ni siga vinaka nikua. Au sa vakabula tiko yani ka veikidavaki tiko yani ena mataka ni siga edaidai na porokaramu talei na Kabasi Nikua se na Daily Compass. Vei keda na sema tiko mai na noda vanua lomani ko Viti, e yasana e 14 ni noda vanua ena mataka ni siga edaidai. Au sa veikidavaki tiko yani, vakauasivi ena veiliutaki ena noda matanitu, na turaga bale na peresitedi, na Tui Macuata, Kevaka ni sema tiko mai na mataka ni siga edaidai, vakakina na radini peresitedi kei na vuvale, au sa kidavaka tiko yani na nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na qaravi itavi, na kena qaravi tiko na cakacaka ni noda matanitu. Vakatalega kina na Honourable Prime Minister, vakakina vei iratou na Deputy Prime Ministers, kei kemuni kece sara na ministers ni veiqaravi tiko na matanitu e cici tiko na gauna oqo, vakakina na iliuliu ni to ni veisaqa kei kemuni kece na veiqaravi na parliamentarian. I take this time to welcome each and every one of you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Vinaka vakalevu na veiqaravi ena noda matanitu ena siga edaidai. Kemuni tale ga na veiqaravi ena veitabana duidui vakamatanitu, na veikabani, ena vei private sectors, ena vei NGOs, sa vakavinavinakataki tiko na veiqaravi ena noda matanitu. Sega ni guilecavi na noda lotu ena siga vinaka edaidai vei kemuni kece sara, qase levu ni veisoqosoqo lotu duidui, veitacini vaKarisito kei na veivuvale vakaveiliutaki. Vinaka vakalevu na kena qaravi tiko na cakacaka ni matanitu ni Kalou ena veitabana duidui eda veiqaravi kina. Sa vakavinavinakataki vakauasivi na mataka nikua. Haleluya, mai Viti vakavakarau tiko ena kena lai qaravi yani na sokalou, na kaburaki ena vosa ni Kalou ena veivalenilotu ena noda vanua lomani ko Viti. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena mataka ni siga vinaka nikua ena vanua levu oqo o Canada. Vakatalega kina vei keda na luve i Viti eda sa tu yani ena veiyasai vuravura eso. So vei keda da lako ena veisau, cakacaka vakavesaututaki. So vei keda da lako ena cakacaka, da sa lai cakacaka ena veivanua eso. So vei keda da lako vaqito. Au sa veikidavaki tu yani ena mataka ni siga nikua ena yaca mana ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au vakabauta ni da na marautaka na veibulagoci e qaravi sara tiko yani ena vanua levu oqo o Vancouver i Canada ena mataka ni siga edaidai. Ni bera ga ni na vica tiko vei keda na tuku ni yalo, ena qai rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Au na sureti iko na vanua ko sema tiko mai kina, da cuva sobu mada ga na masu, cabori mada vei keda na porokaramu ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, keimami sa vakavinavinaka. Father, we thank you, Lord. Vinaka vakalevu Tamaqu, mataka ni siga edaidai ni vaqo na kena irairai. Vinaka vakalevu na veibula vakayadudua era sema mai ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura, era dau marautaka me ra look forward na porokaramu, na Daily Compass, se na Kabasi nikua. Sa cabori vei kemuni na porokaramu oqo Turaga, na kena tekivu me lai yacova na kena cava, na tuku ni yalo, na veiliutaki. Vakauasivi na nomuni vosa ko ni na mataka. Ai, kauta mai na bula, kauta mai na kaukauwa, kauta mai na mana vei ira era vakarogo na mataka ni siga edaidai, veisereki vei ira era vesuki, rai ira mataboko na mataka ni siga nikua, vakaukauwataki o ira sa malumalumu, me vakavolekati o ira sa yawa, vakatakatari o ira sa batabata, era sema tiko mai na mataka ni siga edaidai. Vesuka, vauca, tu saqata na cakacaka ni butobuto kei na cakacaka ni meca, vakataoyagataki kece ena mataka ni siga nikua. Oqo na vosa ni masu, cabo tiko na masu oqo ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, na neimami Turaga, sa yaco me neimami bula talei dina dua ga. Emeni, emeni, emeni. Au na sega ni taura vakabalavu na gauna ena mataka ni siga edaidai, au sa na kidavaka sara tiko na imatai ni tuku ni yalo vei keda ena mataka ni siga edaidai. Aleluya. Au na kidavaka tiko na bula nei qase Peter Hoyt, e vakaitikotiko na turaga oqo, turaga Macuata mai Vanua Levu, sa vakaitikotiko tudei ena vanua levu o Winnipeg mai Canada. Vei keda na kila i Winnipeg, e via tiko sara ga na lomadonu kei Canada, mai tiko ga i Vancouver, ena kena mai tokoni tiko na veiqaravi ena vuku ni kena kaburaki na vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vakawati vei Radini Diva Hoyt, ratou le lima tiko beka na luvena na mataka ni siga edaidai. Veiqaravi sara tiko mai Winnipeg, takoso mai Vancouver na mataka ni siga edaidai, me na mai veibolei tiko ga yani vei keda ena mataka ni siga vinaka nikua. Dua mada na noda vakasausau levu, niu sa na sureta tiko na nona bula, me na mai dua tiko na nona tuku ni yalo vei keda ena mataka ni siga vinaka. Aleluya. Maciu 6:33, liu taumada ga na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, ena qai soli me kena ikuri vei kemuni na veika kece ga. Tara na tikina ni gauna oqo, vakavinavinakataka na Turaga na Yalo Tabu na opportunity e soli, rawa niu mai duri meu mai tukuna kina na nona vinaka ki na noqu bula. Vakavinavinakataka tale ga na bula ni qase levu, bula ni radini levu, kena vakatarai tu me soli na platform me vinaka nei Jisu ki na dua na bula. Cakava e dua na idigidigi na dua na gauna, mai raica kina na veisau, na totoka, na talei ni cakava na idigidigi kau a cakava mai. Au duri ga nikua meu na tukuni yalotaka na vinaka ni nomu talairawarawa ena vosa ni Kalou. Vuqa na gauna na noqu tubu tiko mai, sega ni taucoko na bula, levu na talaidredre, na tobo itovo, levu na ivukivuki au mai cakava. Au qai vakavinavinaka vua na Turaga Na idigidigi e rau a cakava na turaga na tamaqu vata kei na marama na tinaqu. Koya me rawa meu mai duri kina nikua meu mai tukuna yani kina ni vinaka e tiko duadua ga vei Jisu. Vei keda na vakarorogo na mataka lailai vinaka ni siga nikua, noqu tukuni yalo na tekivu sara mai na idigidigi rau a cakava na noqu itubutubu, nodrau talairawarawa me rau rogoca na vosa ni Kalou koya a kau yani Labasa na 2005. 2005 biubiu mai vale e dua na ganequ me lako mai jointaka na mission. Kila matai ni yabaki eratou lako yani kina i Labasa o ratou a qase levu. Liu mai kina na ganequ qo, o koya qai veisautaka na nodrau bula na noqu itubutubu. Au qai raica na kaukauwa ni Kalou a cakava na bula nei tamaqu. Au na tinaqu na marama dau moku, marama vakaloloma. Ia na veisau qai cakava na Kalou ki na bula nei tamaqu baleta na idigidigi koya a cakava na ganequ me a muri ira na mission. Lesu yani na itukutuku ya i vale, lai veisautaka na turaga na tamaqu. Au raica kina na kaukauwa koya e tiko ena vosa ni Kalou. Na turaga dau mateni qo e malumu vakadua. Marau na marama na tinaqu, oti na moku, e laurai vale na ka, tekivu me veisau na bula. Ia noqu tubu tiko mai, au sa sarava tiko mai na kaukauwa ni ka e cakava na vosa ni Kalou ki na noqu loma ni vale. Dua na ka teivaki mai na gauna ya e muri au tiko mai me yacova tiko mai nikua. Niu raica tiko na veiveisau ni bula au kila tiko, au sa vakadeitaki au tiko mai mata ni yaloqu i loma ni bula e tiko duadua ga ena vosa ni Kalou ena mataka lailai vinaka ni siga edaidai. Au mai tiko qo, au vakila tale ga na kaukauwa ni noqu cakava na idigidigi meu tara vakabibi na vosa ni Kalou au dau rogoca ena veigauna. Levu sara na ka au mai rawata, veiveisau tale ga yaco ena noqu bula, promotion i vanua ni noqu cakacaka. Levu na ka e yaco baleta sara ga na noqu talairawarawa tale ga o yau meu sa vakadinataka ga na noqu muria na vosa ni Kalou ena mataka lailai vinaka ni siga edaidai. Au na via bolea e dua na bula. Noqu tukuni yalo mataka lailai nikua au na sega ni vakabalavu. Au na via bolea ga e dua na bula e vakarorogo mataka lailai vinaka ni siga edaidai. Vica na siga sa oti, na noa, au rogoca tiko na italanoa, baci levu e vosa tiko na Facebook. Kevaka me iko kila wale mada ga na kaukauwa e tiko na vosa ni Kalou ena mataka lailai vinaka ni siga nikua, se bera ni ko dolava na gusumu me ko vosa. Kila levu vei keda na vosa e tiko i valagi. Au sa mai 10 na yabaki i Winnipeg. A mai oti qo e 10 na yabaki noqu tiko i Winnipeg. Noqu mai tekivu, e tekivu tale tu ga na tayana, sega ni dua na ka e rawa. Na gauna ga au rogoca kina na vosa ni Kalou, au tara vakabibi, au cakava na vosa ni Kalou, tekivu me vuavuai na mai tiko. Voli na vale, rawa na lori, era vuli na gone, na itovo tale ga i loma ni vale, e itovo vakarokoroko, baleta sara ga na idigidigi au cakava, meu rogoca, meu talairawarawa tale ga ena vosa ni Kalou. Ena mataka lailai vinaka ni siga edaidai, au na bolea e dua na bula, iko tiko beka qo i Vancouver, iko tiko beka i Merika, rau sa bai cawiri mai qo na tamata ni Kalou, na kena kau tiko mai na vosa bula, na vosa kaukauwa ka me mai veisautaki kedaru. Iko rawa ni kaya beka iko sa vinaka, cakacaka vinaka, io ka ni rarawa ke yali ko Jisu, au tukuna vei iko nikua ni nomu bula ena tayana. Na bula e taucoko ga ni tiko Jisu ena mataka lailai vinaka ni siga nikua. Au sa mai bula, au sa vakila na duidui ni bula, na noqu tara tiko mai na bula vakamamada, noqu tara tiko vakamamada na vosa ni Kalou vata kei na noqu sa mai vakabibitaka. So na gauna kedaru duri mada ga vakamalua me kedaru rogoca. Se bera ni kedaru vosa, se bera ni kedaru dusi, tovolea me iko rogoca mada ga na vosa ni Kalou ena mataka lailai vinaka ni siga edaidai. Karua ni veigauna volai tiko kina, kevaka la ga ra vakamalumalumutaki ira na noqu tamata era kacivi ena yacaqu, vuki ra masu, vuki tani mai na nodra ivalavala ca. Au na rogoca na nodra masu mai lomalagi, au na qai vakabula na nodra vanua. Vanua cava iko vakarorogo mai kina mataka lailai vinaka ni siga nikua, au via challenge taka na nodaru bula. Dua na ka me kedaru dau qarauna, me kedaru rokova, me kedaru na qarauna tale ga, me kedaru muria na vosa ni Kalou koya e kau tiko mai vei kedaru na mataka lailai vinaka ni siga nikua. Keitou bless taki vakalevu. Bless taki vakalevu. Au na mai tukuni talanoa vei au talega Simi na noa baleta na comment lako tu na Facebook, sa dua na ka na musu ni yaloqu. Baleta niu kila na bula ni qase levu. Ratou na kila na noqu fellowship, lewe ni fellowship, ratou na vakarorogo tiko beka mai Winnipeg na mataka lailai nikua. Na veika e mai cakava vei keitou. Keitou na vanua keitou tu kina na farm. Sega sara ga ni dua na kai Viti, dua na ivalesilesi me lako tu mai me sikovi keimami na vanua keimami tiko ni kina. Dua na tamata ni Kalou qai siko yani vei keimami. Caka na ka ni vakavinavinaka, qai Vinavinaka ya tawa dua na envelope, soli lesu tale vei keimami me nodrau ka ni vakavinavinaka ni keimami ciqomi rau. Ia na vosa se lako ga. Aleluya. Na mataka lailai vinaka ni siga nikua, au na via challenge taka e dua na bula ke iko vakarorogo, iko sega ni kila na ka dina e lako tiko. Aleluya. Tiko mada vakadua, vakaraica vakamalua, o iko na qai raica ena matata vei iko na ilakolako ni ka e lako tiko oqo. Aleluya. Ni dua na ka e gadrevi na lako tiko mai oqo, me mai veisau ga e dua na bula me lesu vei Jisu ena mataka lailai vinaka ni siga nikua. Au na vakasuka tiko ga me nona na Kalou na lagilagi, na rokovi, na dokai, vakacerecerei tiko ga na yacana ena mataka vinaka nikua. Aleluya. Vakasausau, vakasausau mada vakalevu vua na Turaga ena mataka ni siga nikua. Totoka vei keda ni yalo sara tiko yani ena vanua levu oqo o Vancouver. Au bolea tiko ga na noda bula, turaga kei na marama, niu rogoca tiko na nona tukuni yalo, e tukuna tiko o koya na kaukauwa e tiko ena vosa ni Kalou. Vica vata na yabaki sa oti rau a cakava dua na vakatulewa o tamana vata kei tinana, nona itubutubu. Rau sa mai kacivi na nodrau bula. Ratou sa mai vakila tiko na gone nikua na vinaka ni digidigi kei na vakatulewa rau a cakava na marama na tinana vata kei na turaga na tamana. Sa rauta me kaya na vola i Iperiu ni sa bula na vosa ni Kalou, e kaukauwa, e mana, e mucu na iseleiwau batirua. Kena ibalebale e dua na wekaqu, iko sema tiko mai na mataka ni siga ni sa nanuma ni ko sa sega ni rawa ni veisau. Ke sa sega ni rawa ni veisautaki iko na lako i valeniveivesu, ke sa sega ni rawa ni veisautaki iko na liga ni marama, ke sa sega ni rawa ni veisautaki iko na ivacu, na icaqe, tovolea mada na vosa ni Kalou. Baleta na cava? Na vosa duadua ga ni Kalou e rawa ni veisautaka na bula. Ke vaqaqara tiko e dua na wekaqu ena mataka ni siga nidai, ko sa sega ni kila veisau vakacava, tovolea mada na vosa ni Kalou. Baleta na vosa ni Kalou e veisautaka na Turaga e tukuni yalo tiko vei keda ena mataka ni siga nidai. Kena ikarua, na bula ni talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Kaya na iVola Tabu ena Maciu 4:4 kei na Luke 4:4, sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, na bula e tiko na vosa ni Kalou. Ia na bula ya na qai basika ena nodaru bula kevaka daru vakaio, talairawarawa ki na vosa ni Kalou ena mataka ni siga nidai. Digidigi eratou a cakava vakaveitamani, eratou sa mai vakila tiko ena mataka ni siga nikua. Vakarua 30:19, sa cavuti lomalagi, vuravura edaidai me kila, tauca matamudou na bula kei na mate. Dou digitaka mada na bula mo dou bula kina, ko i kemudou kei na nomudou kawa. Turaga kei na marama, ni lako tiko ena veibula oqo ena mataka ni siga nidai, na digidigi sa na qai nomu. Iko rawa ni negative comment mai, iko rawa ni mai, aleluya. Ia, digidigi donu, baleta na digidigi e nomu ena mataka ni siga nikua. Ni na bera ni na rogo tiko vei keda na ikarua ni tukuni yalo, ena dua mada ga vei keda na sere. Au nuitaka ni keitou na sere tiko yani ke, iko na sere tale tiko ga mai keri ena mataka ni siga nidai. Dua mada ga na sere, ni da vakavinavinakataka tiko na Kalou. Se rauni au meu qaqa dina tu, qaqa dina tu. Na rosi ni Seroni na noqu veika kece ga. Uasivi cake ga ni noqu tu. Vakayaga, vakayagataki au Turaga, dua sara ni laivi au, ke tu dina noqu itavi vei kemuni, vei kemuni. Keu mani tawa yaga sara beka, mo ni vukei au meu ciqoma. Ke dredre na sala meu yalodina tu ga. Niu kacivi, niu kacivi meu talai, au gadreva meu vukei. Bula dredre au mai sota kaya tu, sota kaya tu. E lomamu ni noqu Turaga, na vosa bula meu cakacakataka. Ni vukei au meu na yalodina tu ga. O ni vukei au meu na yalodina tu ga. Aleluya. Vakavinavinaka vua na Turaga. Mataka ni siga edaidai, sa dina sara na sere da lagata tiko na mataka ni siga edaidai. Keda da gadreva ga na Kalou me veivakaukauwataki na noda bula. Au sa na sureta sara tiko karua ni tukuni ni siga vinaka nikua, kidavaka tiko na bula nei talatala qase Simeone Bale, e vakawati vei Radini talatala qase Francis Bale, talatala qase e cavutu mai na koro o Qeleni, ena yanuyanu Taveuni ena yasana vakaturaga o Cakaudrove. E ratou le lima tiko na luvedrau, 13 tiko na makubudrau, rau veiqaravi ena wasewase se na zone o San Francisco. Era vuka takoso tiko mai na siga nanoa mai Amerika, i Canada sara nikua, mera mai tokona tu ga na cakacaka ni Turaga ena mataka ni siga nidai. Au na sureti keda na vanua eda sema mai kina, dua mada ga na vakasausau levu, ni sa na sureta na nona bula me na mai tukuni yalo tiko vei keda ena mataka ni siga nikua. Praise the Lord. Vakavinavinakataka na Turaga ena mataka nikua ni solia tu na loloma, veivakayarayarataki tu ena vuku ni noqu bula. Rawa meu mai tu cake tale tu kina ena dua tale na yasa ni vuravura, ena vanua levu o Canada, na city o Vancouver. Ena mataka lailai nikua meu mai tukuni yalotaka na vinaka kei na talei ni Turaga ki na noqu bula kei na noqu vuvale. Ka vakauasivi na digidigi au cakava na 2008, meu digitaki Jisu me noqu Turaga ka noqu iVakabula, kau qaravi koya, meu qaravi koya vakayalo vakaidina. Me yacova tu mai nikua, au na via mai veivakayaloqaqataki ga vei keda, se meu na challenge taka na noda bula, ni dina kei na bula sa tu duadua ga ena vosa ni Kalou. Ni kaya tiko vei keda na Roma 1:16, niu sa sega ni maduataka na itukutuku vinaka, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou, era sa vakabulai kina era sa vakabauta, sa liu vei ira na Jiu, vei ira tale ga na matanitu tani. Au vakavinavinakataka vakalevu na nodrau bula na veiliutaki, ni rawa ni keitou mai sota na yakavi nanoa, nodrau kele tiko mai ena vanua levu o Vancouver. Ena kena mai tomani tu ga na cakacaka ni kena vakalesui na yalo me lesu vei Jisu, na kena mai vakataudeitaki tu na bula ena vosa ni Kalou, ka na itavi e kacivi tu kina na nodrau bula ena yasana e 14 ni noda vanua, matanitu e tolu. Ka wili tale ga kina na veiyasai vuravura, sega ni cegu na nodrau lako tu na veiyasai vuravura. Na kena lai vakadinadinataki ga i vuravura ni bula kei na vinaka e tu duadua ga ena vosa ni Kalou. Kau rawa ni kaya ni bless-taki vakalevu na noqu bula ena mataka nikua ni soli tu vei au na opportunity meu mai tukuni yalo. Kau via cavuta kina na vakavinavinaka vei rau kei na nodrau vuvale. Ra tiko ga na luvedra yalewa, ra tiko oqo vakaveiwatini, vei rau na gone kei na makubudrau mai Viti. Au via cavuta tale ga na vakavinavinaka. Meu vakavinavinakataka baleta na kena vunautaki na vosa ni Kalou, ka tara vakalevu na yaloqu ena 2008 kau cakava kina e dua na digidigi. Veiwekani, turaga kei na marama, e na ka au sega vakadua ni dau guilecava kina meu acknowledge-taka na nodrau bula, meu vakavinavinakataka. Baleta na kena vunautaki na vosa ni Kalou ya, mai veisautaka kina noqu bula me yacova tu mai nikua. Kevaka e sega, au sa dau kaya vakalevu na veiqaqa ni masu kece meu masu kina ena veimataka lailai, meu kaya tiko, Turaga, kevaka me a sega niu a cakava na digidigi, dua, au a sa tu i valeniveivesu. Rua, sa kavoro oti na noqu vuvale, au dau tukuni yalotaka oti. Kena ikatolu, sa kacivi oti na noqu bula. Baleta e vica na tauvimate au lako curuma, kei na veika au lako curuma, kei na vakacalaka, au dau tusanaka tu, ke sa kacivi oti na noqu bula ena mataka nikua. Na kena ikalima, o ratou na luvequ, o ratou qai bula cake mai, o ratou sa sega ni kila na bibi ni dua na vuvale ni sa yali na tamana. E a na ka au na via challenge-taka kina na noda bula, kau na via bolei keda kina ena mataka nikua. Baleta na noqu via challenge-taki iko, meu kaya vei iko ni bula e tu na vosa ni Kalou ena mataka nikua. O yau sucu ga mai, au, me vaka sa vakamacalataki oti, au vasu i Wailevu. Au via vakabula vei iratou mai na koro. Au kila ni ratou sa dau sema tiko mai ni oti na noqu a gade tu yani ena vula o Mei. Ratou sa dau sema tu mai na MDH, ka vaka tale ga kina na Delhi campus, ka vaka tale ga kina na veiporokaramu. Au via vakabula i Qeleni, mai Taveuni, au vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni kemudou dau sema tu mai. Ni rawa ni kemudou sa tevu me dou awaitaina na bibi ena dina e tio ena vosa ni Kalou. O yau vasu sara i Wailevu, na oro o Natuvu. Vei mutou mai na noqu koro ni vasu mai Nauvu, na ikina o Wailevu, au sa vakabulai iko wane. Ena vanua levu o Vancouver, ena vulaci nikua, se vei ira au coko a luvei Wailevu. I Viti, na veiyasai vuravura, au sa vakabula ale iko ga vua uraga Ui Wailevu. Au kila ni daru ka tau veisemaki vakalevu, au sasaga iko mo lako mai Amerika. Au sa vakanuinui re ni na veivakayarayarataki iko a Kalou na bula, ena vuku ni nona cakacaka tugatuga ga, me lesu a yalo o Wailevu, me lesu vei Jisu. Au vakavinavinaka kina vakalevu ena mataka nikua. Au me vaka au sa kaya oti, au a sucu mai Naweni. Au sucu mai Naweni baleta ni a qasenivuli tu ga na noqu itubutubu. Au qai lai tekivu vuli i Qeleni. Kena ibalebale au vuli mai na koro. Kevaka o iko dua o vakarorogo mai na koro, vuli mai na koro, e dua tale ga koya tukuni yalo tiko i Canada qo, a vuli tale ga mai na koro. Kalasi 1, a yacova na kalasi 8. Au toso na koronivuli torocake e Bucalevu. Oti mai Bucalevu au mai vuli Nasinu. Me yacova na gauna au sa mai cakacaka kina, me sa yacova tale ga na gauna au sa mai vakavuvale. Veiwekani turaga kei na marama, ya na ka au via challenge taka kina na noda bula. Au vuli mai na koro, na gauna au sa mai cakacaka kina, au qai lesi tale na koro. Kena ibalebale na cakacaka vakateitei, au tale ga au a lai tei, au a tei yaqona, au a tei dalo tale ga. Baleta niu a yabaki 8 na noqu cakacaka tu vakamatanitu mai Taveuni. Kena ibalebale e sega sara ga ni galala na noqu bula ena bula va na koro, vuli mai na koro, kei na veika kece e caka tu mai na koro, me yacova mai na gauna au sa mai cakacaka kina vakamatanitu. Veiwekani turaga kei na marama, au a cakacaka vakamatanitu me yacova sara na noqu sa me 34 na yabaki. Au a cakacaka tu mai kina vakamatanitu, au vakaitutu tale ga na matanitu, au a cakacaka na tabacakacaka ni ovisa. Au kila ni o sa dau tukuni yalotaka oti. Na bula vakacauravou, au bula mai vakacauravou ena dua sara na gauna balavu, me yacova na gauna au mai vakawati. Kena ibalebale, na duidui draki ni bula au a bulataka mai. Kena ibalebale vei keda na vakarorogo tiko mai nikua, kevaka o iko tiko mai na koro, dau teitei, ciqoma na tukuni yalo oqo me nomu. Baleta qori tale ga na ka o sa lako curuma. Kevaka o kaya iko e dua dau uli buru, qo e dua uli buru. Sega wale ga ni uli na vokete, e sega wale ga ni uli na utouto, koya dau caka tu mai na koro. Koya e tukuni yalo tu qo, e uli buru sara ga na 44 gallon drum. Me dau uli tu kina. Baleta ni na dau saga tu o yau me dau rogo tu ga ena veika kece ga, au sega ni kila. Meu rogo tu ena veika caca kece ga. Kena ibalebale vei keda tu mai na koro, ena challenge taka na noda bula ena mataka nikua. Na ka au via kaya tiko vei keda ni bula e tiko na vosa ni Kalou. Kevaka o iko kaya, bula tiko na nomu loga yaqona, qo e dua dau tei yaqona. Sa tea mada, oti ya au sa qai cavuta, au vakamamaca, au sega wale yani o koya, o Taveuni taucoko e kila ni o yau a dau vuli yaqona. Au sa volivoli mai Taveuni, au qai volivolitaka e Nadi. Veiwekani turaga kei na marama, e ya na vanua au via mai vakadaberi keda kina, meu rawa ni kila na vosa ni Kalou e yaga sara ga ena veitagedegede ni bula taucoko. Me yacova na gauna au sa mai cakacaka kina. Kevaka o iko e dua o cakacaka, dua tale ga cakacaka oqo. Nanuma tiko, 34 na yabaki ni noqu cakacaka. Au vakaitutu na vanua ni noqu cakacaka. Ena tabacakacaka ni ovisa. Au lai acting as a superintendent of police. Au a lai vukivuki ni DPC West ena dua na gauna. Ena vanua sa yacova na gauna au qai mai vakacegu kina. 24 na yabaki ni noqu cakacaka. Me yacova na gauna au qai solia kina na noqu bula. Baleta na cava? E balavu sara na noqu cakacaka. Au a sakitaka tu ga veisaumi, kua na lotu, vosa ni Kalou kua, e sega mada ga na lako i valenilotu, noqu vuvale e sega na lotu. 20 na yabaki. Mai na noqu sucu, au mai cakacaka, 24 na yabaki ni noqu cakacaka. Au sega vakadua ni vakasamataka na veivakalolomataki ni tevoro ki na noqu bula. Ni o noqu tubutubu turaga qasenivuli, noqu na tu ga i vale, marama dau masu, marama dau lotu. Mai vale ni sa mateni mai o koya e qase vei keitou. Au na ka sa qai dau cakava ni sa cegu o noqu ta na qasenivuli. Dau vakatitoko. Au sa qai dau tubera na cina tabucagi. Me keitou lako na veiniuniu na dua na vunivaivai. Muri. Ni kaila ratou na tama draki ni bula, lako curuma ga mai o yau mai na noqu cauravou lailai me yacova lai. Tale ga na rumu o yau. Na mataki ni tevoro ni vuravura oqo. Uniform, tutu, totoka na kalokalo, totoka na salute, totoka na mai vale, rua tu na rumu o keirau vakaveiwatini. Baleta na cava? Baleta ni noqu dau beca tu ga na vosa ni Kalou. Sega tu ni kila vaka na kena bibi me yacova na gauna sa tavutu, sa tao, au sa sotava na dredre, au sa kila o yau na icavacava ni bula oqo na mate dua ga. Au vakavinavinaka vakalevu qai takoso na vosa ni Kalou na 2008. Au sa sega ni kilai koya kina. Sega tale ga au veitalanoa, au qai rogoca ga na nona veiwasei na yaloqu. Macuata tu kina. Au kina e dua na digidigi mai Labasa. Meu me noqu turaga sa ba taliataki ga i valenilotu ni na mataka bula. Ia lako tu mai, io i vale, kavoro na vuvale. Sega ka e voli, dina mada au dau sakitaka na veisaumi macawa rua. Kena ibalebale mai nikua, na dua na tagede ni bula oqo iko na kina. Iko na kaya, o yau sara ga o koya e tukuni yalo tiko mai ya. Teitei, qaravi, tuva na koro, cakacaka. Ena yakavi vinaka noqu na via challenge tale na bula. 2008 au qai cakava kina e dua na digidigi. Digitaki Jisu me yacova tu mai nikua. Au qai mai introduce taki tiko nikua, au sa Amerika qo. Veiwekani, i Kalou dua tu na ga na waqavuka meu bau tovolea na outside. Ma, dua na tu kina. Sa ko na cakacaka. Io qai vakavinavinaka levu na kawalu. Au butuki o lako mai qo noqu ni wa dau titi tu mai na koro. Ko na digi na 2008 me yacova tu mai nikua. Au vakavinavinakataka na Turaga, au sega vakadua ni na noqu mai tu qo ena vanua levu o Canada. Turaga kei na marama, qo sa katolu ni yabaki na noqu lako mai ke. Au sega ni lako mai vagade, tu qo era na wekaqu. Era tu qo i Vancouver. Na veiyasai Vancouver qo era tu kina na wekaqu. Au sega ni lako mai kina. Au lako ga mai ke vakatolu ena kena mai tokoni tu ga na cakacaka ni Turaga, baleta na cava? Baleta na ka e cakava vei au na vosa ni Kalou na 2008 me yacova mai qo na Kalou duadua ga. Koya au sa dau veivakauqeti tu kina. E na ka au kaya tu kina vei ira mai na koro, vei iratou mai vale. Ke dua na ka qeta kina na nomudou bula, dou veisautaka na nomudou bula, dou ciqomi Jisu me nomudou Turaga ka nomudou iVakabula. Turaga mai tu qo sa voleka ni Amerika. Qai rawa qo bula. 2024. Ki qo. Ko e qase, ko na luvequ qase, na nona benefit ni nona vanua ni cakacaka. Au sa rawa ni vuka tu kina ena vei, au vuka Viti lesu mai vakarua na dua na yabaki, sega sara ni dua na vodovodo. Au veka ni turaga kei na marama, o ratou na luvequ, o ratou tu kei na mamale, au via lako i Viti. Au lesu mai, sega ni dua na ka au sauma. Kei na vanua kece e lako kina na Fiji Airways, na international flight e rua, dua na yabaki, au sega ka au me lako ena business class. Ena local flight, meu vuka mada ga i Viti Levu, mo lako i Taveuni, e sega tolu na dua na yabaki. Turaga kei na marama, e rawa tu vakacava ya? Au sa sega mada ni sauma e dua na vodovodo qai upgrade tale. Noqu gauna ni cakacaka, sega na vodo mai, meu lako mai vaqo i valagi. Veka ni turaga kei na marama, ya na ka au via challenge taka. E rawa ni o kaya ni ko tiko mai valagi, qo e dua ko e tiko i valagi. Iko rawa ni kaya ni ko cakacaka. Qo tale ga e dua e cakacaka. Au via challenge taka na nomu bula, au via kaya ni bula kei na vinaka e tu duadua ga ena vosa ni Kalou. Iko e dua vakarorogo tiko mai na mataka nikua, na vica na siga sa oti. Sa dua na ka na kena lako tu na social media, na noda dau vosataka tu na ka ni Kalou. Noda dau becataka, noda dau beca ni dua na ka e biu mai baleta na cakacaka ni Kalou e totolo na gusuda na dau vosa kina. Totolo na noda bula. Qori cakava. vakadua ni kila na kena vakaloloma na ka e kauta mai ki na noqu bula kina na 2000 ena vakarau bula. Au sa, e dua na track ni caka, au na le vaka na keirau sau ena dua ga na siga, ena 980 e dua ga na siga, o keirau vakaveiwatini. E daka oti mai. Ia au tiko i valagi. Au via challenge-taka na noda bula, e levu na gauna keda dau via vosataka tu na ka ni Kalou. Keda tu i valagi, eda via vosataka tu. Levu na gauna keda via beca tu na cakacaka ni Turaga. Ia keda struggle tu na vanua e tu kina. E kila. Ia au via mai challenge-taki keda. Kevaka o vinakata mo promote, kevaka o vinakata me vina, kevaka o vinakata me cakacaka, vakatara mada na vosa ni Kalou me ka dina ki na nomu bula ena mataka nikua. Au sa vakadinadinataka nodratou bula na gone mai vale, na ka me baleti iratou mai Viti, sa vakarautaki tu na nodratou qele, na vale sa vakarautaki tu mai Viti, kei na veika me baleti iratou na neirau tiko oqo ena vanua levu o Amerika. Turaga kei na marama, rawa duadua ga ena vosa ni Kalou. Ya na vuna au biuta tu yani kina na cakacaka mai Amerika, au lako mai Canada, baleta na cava? Na bula e sega ni tiko noqu cakacaka. Na bula e sega ni tiko na ilavo mai Amerika. Keda kila Amerika. Tukuni ga o Amerika na ilavo. Tukuni ga o Amerika na cakacaka. Tukuni ga o Amerika na ka kece. E priority ga na cakacaka, priority ga na ilavo. Io, sa via mai kaya vei keda ena mataka nikua, digitaki Jisu mada me priority, me naba dua, baleta na cava? Na Maciu e kaya vei keda ena mataka nikua, na bibi ni noda vakaliuca na Kalou. Dou vakasaqara mada ga e liu na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, me qai kena ikuri na veika kece ga oqo. Ni ko na cakava ya na mataka nikua, ni ko na vakabibitaka nikua me lako yani na noqu tukuni yalo ena nomu, na ka e yaco na noqu vuvale, ena yaco na nomu vuvale, kei na veika e yaco ena noqu vanua ni cakacaka, keirau tu kina veiwatini, ena rawa tale ga ni nomu ena mataka nikua. Ena rawa duadua ga. Kevaka o cakava e dua na digidigi, digitaki Jisu me nomu Turaga ka nomu iVakabula, ka vakabauta tale ga ena mataka nikua mo qaravi koya vakayalo, vaka iko na sarava, iko na vakadinadinataka na ka e rawa ni cakava na Turaga ki na nomu bula ena mataka nikua. Turaga kei na marama, au sa sega ni qai maduataka. I liu au dau madua, nikua sa sega. Au nikua au sa challenge-taka tu ga na neitou bula vakavuvale, na bibi ni kena vakabibitaki na vosa ni Kalou. Baleta na cava? Ka kece ga e vuravura oqo na cava? Na ka kece ga e vuravura oqo ena oti mai. E dua na ka ena tudei tu, na vosa duadua ga ni Kalou. Ya na ka au na via challenge-taka kina na noda bula ena mataka nikua, na ka levu kei na veika sa veivakarautaki tu kina na Turaga ki na noda bula, ki na noqu bula. Kau vakabauta ni ko na rawa tale ga ni vakaivotavota kina ena mataka nikua. Ni kaya tiko vei keda na Same 127, kevaka sa sega ni tara na vale ko Jiova, era na oca wale. Ka oca. 20 na yabaki, ka ni oca tu kina na cakacaka, na cakacaka ena vuravura oqo. E? Da vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga, ke sa sega ni yadra ko Jiova, yadra wale na kena ivakatawa. Cava na kena yaga? Ni dau sou na mataka, berabera ni dau vakacegu. Ia na Turaga ena vakamoceri ira ga ira sa lomana ena mataka nikua. Turaga kei na marama, digitaki Jisu me nomu Turaga ka nomu iVakabula. O na sarava, o na vakadinadinataka na tukuni yalo mai Vancouver, Canada ena mataka nikua. Ena rawa ni nomu ka veisautaka tale ga nomu bula, nomu vakabibitaka ni bula e tu duadua ga na vosa ni Kalou ena mataka nikua. Vakalesu vua na Turaga na cecere, na rokovi, na dokai me nona tiko ga ena mataka nikua. Haleluya. Vakasausau, vakasausau mada vakalevu vua na tukuni yalo rogorogo vinaka. Rogo tiko vei keda ena mataka ni siga edaidai. Ka na Vosa Vakaibalebale wase 1, tikina e 33: O ira sa vakarorogo vei au, era na tiko vinaka, era na vakacegu, era na sega vakadua ni rerevaka e dua na ka ca. Maciu 4:4 kei na Luke 4:4. Sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, na bula e tiko ena vosa ni Kalou. Veiwekani eda sema tiko mai ena mataka ni siga edaidai, gole mai Amerika, takoso mai na waqavuka, me mai tiko yani Canada, me kaya vei dua na turaga, dua na marama, cauravou, yalewa, na bula e sega ni tiko i Amerika, na bula e sega ni tiko i Canada, na bula e sega ni tiko i Australia, Niusiladi, bula e sega ni tiko i vuravura se na nomu cakacaka, na bula e tiko ni ko vakaio kina na vosa ni Kalou. Veiwekani, na mataka ni siga edaidai, kaya na imatai ni Timoci 4:8: Ogaoga vakayago sa yaga vakalailai ga, ia na bula vakalou e yaga vakalevu sara ena bula oqo vakauasivi, ena bula sa bera mai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da vakavinavinaka na tukuni yalo e rogo tiko vei nikua. E vakayaloqaqataka tiko na noda bula, veiwekani, ena mataka ni siga nidai, meda vakadinataka mada na vosa ni Kalou. Vakaio mada ki na vosa ni Kalou, me rawa ni veisotavi na Kalou ki na nomu bula, ki na nomu matavuvale, ena mataka ni siga nidai. Turaga kei na marama, ni vakarau meda na rogoca na vosa ni Kalou ena mataka nikua, dolava tiko na daligamu. Haleluya. Kua ni ko lako na wekaqu. Dabe vakamalua meda na rogoca na vosa ni Kalou. Ni bera ya, ena dua mada vei keda na sere, ni bera ni na qai rogo vei keda na vosa ni Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Dua mada vei keda na sere, iko rawa ni lagasere vata mai, vata kei ena vanua cava iko sema mai kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Vakasausau mada ga vua na Turaga ena mataka ni siga nidai. Daily Campus se ka vakatokai tiko na kabasi nikua ena Souls to Jesus. A veikidavaki tale vakadua vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ena siga vinaka nikua, vanua levu oqo o Vancouver. Rauta tiko ni 11 na aua na vuka mai Viti. Keitou lako mai 10 na aua 55 na miniti. Ke bale levu tiko na headwind na neitou lako tiko mai. Kele tiko mai na siga na noa. Vakabula tiko yani na mataka ni siga nikua. Na gauna i Vancouver ena gauna sara ga oqo, sa mataka tiko ni siga Vakarauwai vei keimami. Au kila mai Viti sa mataka lailai tiko ni Siga Tabu. Haleluya. Ia da vakavinavinaka vua na Kalou na nona yalodina se bera veisau. Me vaka na sere e laga tiko na yalodina, cakacaka mana, veikauwaitaki, veituberi, veimaroroi, se bera veisau, se koya koya tiko ga ena siga vinaka nikua. Au na kauta tiko ga mai dua na lesoni, au totoka vei au na vola tiko na vuniwai o Luke na kena wase 4. Na italanoa na nona lesu mai o Jisu ena nona lako i veikau me 40 na siga, 40 na bogi. Papitaiso oti mai na Joritani, qai kauti koya na Yalo Tabu i loma ni veikau me vakatevu, me lai vakatovolei kina, me lai testaki kina na nona tamata, me rau na veisaqasaqa tiko kina tevoro. Me rauta tiko e 40 na siga, 40 na bogi. Kaya na iVolatabu, oti ya sa viakana. Gauna sara ga e viakana tu kina, Kaya na tevoro, ke ko sa luve ni Kalou dina, kaya ki na vatu oqo me veisau me madrai. A qai rogo kina na vosa rogorogo vinaka oqo. E taura mai o Jisu ena Vakarua na kena wase 8, tikina e 3. Mai volai tiko na Maciu 4:4 kei na Luke 4:4. Sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, sa bula na tamata ena kece ga sa lako mai na gusu i Jiova na noda Kalou. Ya na vanua ko e lako mai kina, ko e pikitaka mai na Deuteronomy chapter 8, verse 3. Man does not live on bread alone, but every word that proceedeth from the mouth of God. Nona lako tiko mai, e curu o koya ena valenilotu. Au na wilika vei keda na ka e kaya vei keda na iVolatabu. Nona lesu, curu sara i valenilotu. Tekivu na wilivola mai na tikina e 14. Luke chapter 4, verse 14. And Jesus returned in the power of the Spirit into Galilee, and a fame went out concerning him through all the region around and about. And he taught in their synagogue, being glorified of all. And as he came to Nazareth, where he had been brought up, and he entered, as his custom, into the synagogue on the Sabbath, and stood up and read. And there was delivered upon him the book of prophet Isaiah. And he opened the book and found the place where it was written. Tikina 18. The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the good news to the poor. He has sent me to proclaim release to the captive, of sight to the blind, to set the liberty from their bruises or oppressed, to proclaim the acceptable year of the Lord. And he closed the book and gave it back to the attendant and sat down. And the eyes of all in the synagogue were fastened to him. And he began to say unto them, "Today this scripture has been fulfilled in your ears." Kena vakaviti e vaka tiko qo, e. Edaidai sa vakayacori kina e daligamudou, edaidai sa vakayacori vei kemudou na ka dou sa rogoca ena daligamudou. Haleluya. Na bula e tiko ena vosa ni Kalou. Na ka kece eda vakasaqara na tamata, nanuma tiko na kena iwali sa i koya na vosa ni Kalou. Au kila ni caravi tu i Viti qo na kena vakasaqarai tu na iwali ni wai ni veivakamatenitaki. Haleluya. Tatara cake, tatara sobu. Sa lako vei iratou na mataivalu, sa bosei vakavica na bose yaco. Veitalanoataki ena veitikina, na veimataqali. Qo sa yaco sara tiko ena bose vakayasana. Au kila ni doladola wavoki tiko e vica na ministers, vakauasivi na minisita ni tabana vakaitaukei. Sa vatonaki tiko kina vakadomobula ni ka sa cakava tiko na wai ni veivakamatenitaki. Ia ni ko rogoca na kena iwali. Haleluya. Se cava ena tuvana na tamata, ena yaco koso. Totoka. Totoka na vuli, totoka na veivakararamataki, totoka na bose ka, na bose kece, ka kece. Ia ke sega kina na vosa ni Kalou, na wekaqu, ena sega na kena iwali. Baleta na ni ko qori ka keitou tu i veikau, io, keitou tu i veikau. Iwali toka ga qo, sa sinai tu ga vei ira na ga. Se vei ira na manumanu era mai enjoy taka tu. Ko na ka kece qo, turaga kei na marama, e buli ga na vosa ni Kalou. Ke bale keda via taka e dua na ka e tu na vuravura qo, this planet, then we need to include the word of God. The very thing that makes this world come to being. Da via veitalanoataka tiko e dua na iwali ni leqa. Da sega ni kila mada a buli vakacava qo na vuravura qo. Kei na matanisiga, na vula e cauri wavoki. Vica tale na vuravura. Walu tale na vuravura. Kei na dua na. Ko ira kece qo, they came to being because of the. Ia, kevaka e dua na leqa vei ira na vuravura qo, ena tiko i vei na kena iwali? Ena tiko ga vei koya ga ka bulia ga na vuravura. Kevaka ena leqa na motoka, dou kauti koya yani vei ira a bulia na motoka. E? Vei keda, keda va Toyota, da kauti koya yani vei ira tu mai Esco mai Nabua. E, o ratou na recommend taka mai, baleta o ratou, ko na gacagaca, ko na kena matailala ni motoka qori. Eratou bulia ga o ratou na Toyota. Ke me leqa via leqa na Toyota, kau ga vei ratou na Toyota. E rawa ni ko kauta tale ki dua na garage, e sega ni tautauvata ga vei koya ga ko ratou a biuta mai. Ko ratou a biuta vata. Vaka kina Ford, Mitsubishi. Ena dui kauta ga vei ira ga ko ra resemble taka. Era mai biuta vata ke me vale ke dua na ka e yaco i loma. O ira era kila na ka e leqa. O ira veisosomitaka se vakavoitaka se vakadodonutaka. Haleluya. Ke me vale ni vosa tiko ko Jisu, ni curu ko koya i Nasareci qai na o koya na Aisea. Aisea qo na Aisea na wase 61. Sa qai kaya o koya, sa tu vei au na Yalo i Jiova, ni sa lumuti au ko koya. O koya mai tukuna sara ga na ka me ena cakava o koya. E kaya tiko o koya, me vunautaki na itukutuku vinaka vei ira na dravudravua. A dua mada ga na kena vakaraitaki. Na dravudravua e sega ni ganiti koya, se sega ni na sotavi koya na ni kakana dabe tani vei koya. Ni dravudravua na bula vakavakasama, dravudravua na bula vakayalo, ena lai dravudravua tale ga na bula vakayago. Baleta na noda vutuniyau e sega ni eda taura, e tiko na noda taka na ka e tiko e liga. I say that again. Our plenty or our prosperity is not in the amount of what we receive. It's in the how we manage the little that we have. E rawa ni sovaraki tu mai vei keda na kakana, e rawa ni sovaraki tu mai vei keda na iyau. Ia tamata e dravudravua ga. Baleta cava? Nodaru sotava e sega ni tiko na ka e sovaraki mai. E vakatau tiko na nodaru yalomatuataka na ka sa tiko rawa vei kedaru. Kaya vei keda na iVolatabu, dou dina na ka lalai, qai soli vei kemudou mo dou lewa na ka e vuqa. Ke baleta ni ko dravudravua tiko, e sega ni o dravudravua ni sega ni dua na ka ko taura. Dravudravua ga ni sega ga ni ko lewa vakavinaka na ka tiko qori. Au vakasamataka na gauna au curu kina na air traffic control cadet mai Nadi. Keitou curu yani, e oti ga e ono na vula se vitu na vula. O ratou na gone ni Idia keitou curu vata, o ratou le tolu. O ratou sa vakamotoka kece. Oti ga e, se bera ni oti dua na yabaki, o ratou sa vakamotoka kece. E keitou na gone ni Viti, keitou gone iTaukei, keitou curu yani. Haleluya. Oti dua yabaki, le rua yabaki, keitou se bera ga ni vakamotoka. Sega wale ga ni keitou. Ko ira era neitou supervisor. Ko ira ka train-taki keitou. E se bera ni dua na gone iTaukei e vakamotoka. E se bera ni, e sega tale ga ni dua vei iratou na gone Idia e sega na nona motoka. Era vakamotoka taucoko. Au sa qai mai raica lesu yani na noqu cakacaka vakaitalatala. Io, vakavinavinaka vua na neitou na. Baleta o koya e cakacaka tiko na gauna ya, o koya e volia neitou motoka. Sega ni o yau. Ia Nei Roisau, tamani veisau. Tamani duidui na Nei Roisau. Koya e cakacaka tiko i mai na region of Fiji mai na Denarau. Kena isau tiko sara i ra. Au na kena, kequ isau udolu tiko. Ia gauna keirau vakawa tiko kina, o koya qai volia neirau motoka. Haleluya. Baleta o koya sa lotu tiko. Koya sa kila kina na Kalou. Au se bera ni ke, e lako tiko i lotu. Ia au lako tiko i lotu. Au kila tiko ga na lotu. Haleluya. Veiwekani lomani, na siga vinaka nikua, ni kaya tiko o Jisu me vunautaka na itukutuku vinaka vei ira na dravudravua. Haleluya. Ko na ono na ka e tukuna tiko o Jisu oqo ena Luke na kena wase 4 mai na 18 me yacova sara 21. Matai sara ga oqo. Nona lako mai o koya e baleti keda na dravudravua. Haleluya. So era kaya tiko ni ko mai lotu o dravudravua, sega. O dravudravua ga baleta ni ko yacana wale tu ga na lotu, iko sega ni lotu. Iko mai vakatatalo. Iko lako ga i Siga Tabu, yacana wale ga Siga Tabu ko lako na, ko iko sega ni lotu. Ni ko sa lotu, kaya na iVolatabu ni ko sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou. Sega ka tapako, sega uni yaqona, sega vosavosa, lai tu ma ka makawa taucoko qori. Kaya na iVolatabu sa tu vata kei Karisito e dua na tamata sa qai buli vou. Lako tani na veika makawa. Rau tukuni yalona nikua, rau le rua, rau kaya vata ga na gauna e caka kina veisau, ena gauna e basika kina na vosa ni Kalou ki na nodrau bula. A raica? Vei keda, keda leqataka tiko qori na marijuana kei na meth se na cocaine tiko qori, sega. Daru leqataka ga e vakacava, daru qaravi Kalou tiko vakavinaka, sega. Ia. Sega ni rawa ni kedaru qaravi Kalou tiko vakavinaka qai cakacaka tiko na tevoro, sega. Na tevoro ena cakacaka ga ke tiko na katuba e rawa ni curu kina. Sega ni lako mai na daubutako, raica, o koya daubutako. Sega ni lako mai na daubutako me butako ga. E ravuravu, e vakarusa. Ke bale veiwekani, mataka ni siga nikua niu mai tara tiko na kena imatai. Na ka e talevi au na gauna sa oti kina na iVolatabu sa vei koya ka dau qarava na valenilotu. Sa qai gole taucoko vei Jisu na mata kece. Haleluya. A sega ni dau vaka tu ya. E lelevu era dau wili Vola Tabu tu ena Sabbath. Lelevu. Na cava e duatani kina na mata ni rai vei Jisu? Tukuna o koya, sa lumuti au ko Jiova. E? Sa tu vei au na Yalo i Jiova, sa lumuti au ko koya meu vunautaka na itukutuku vinaka. Vei keda dau vunau, iko lumuti tiko mo cakava na ka o cakava tiko qori. Haleluya. Se ko cakava ga baleta ni ko via rogo kina, ko cakava ga